Акматбек Султан уулу. Айтышканга чакырталы Изат Айдаркулова. Өкөңүздөр бир айтыш кылып бериңиздер. Başlayayım Ahmet. Yeri çitip sekunda minnöttün ay Elimirsiz ekin acıl öttü Jüröke basıp alganday ay Jalpı jurt tarttın o dümöktü Arıba uluğuna kırgızım Akınga dilinden bergen atünnöktü Tuygundun ceminna çokutu vay Ustatım turunan bizdiğe tüllöttü Uyutqırına örnögün ay Ali uçurattalayı tülöktü Asıldan kalgan o murastar ay Ağılgan akılı bullaktar Taşır kap düğün o kalgança Ardayım tazar tattalayha jüröktü Tom sorup turat yer şarın avalkıday kış bolboy Kızgılık dudayranında kılası namuz toңboy Жылулuk ey kaptap tütündön cıttan at düğüne ıştondoy Bayağı sözdüm baştoğu Kuansam dağı şangdanıp köp sözden turam karmanıp Antkeni başıboş izat kız bolboy Talkalap tattu ümüttü bir gezde teptele tağdır futboldoy Armanda jüröm buluğup izaşım aytıştardağı jüş bolboy Ömür kocazmış meylele önör poz bolup emnege 4 yıldan beri sağıntıp emnege sahnadan koydun tuş bol Üyrülüp tağdır kamçıday men üzülüp düştüm tamçıday Kayıtbastan turmuş yolunda men kaltıldap gelem darçıday Jaljalım bergen 100 jolu kamen jaşımdı gelem arçıbay Ay sezile toşalar ulukta jaş diyse çirip kalçıday Kapazda jatat köp çındıkta kanatı sıngan şangşıbay Girgili arvın zamandın men gir çarın içtim kalpıbay
Ançeda maksаттın gelem soğunan men maraldı kuğan аңчыдай. Sahnadan sayrayım kuvanıp, başına vakit kuş konup, tapadı şavolgon calçıday. Uy joluğup sağa kuvandım men, çok malın tapkan malçıday. Sen da kanatın sermep biyike, karlığa çöndü kaykıvay. Yüreğine жылыр vakıtta жүрөsün balkim calçıvay. Elkindep kettin nelikten elge ır töküp çalkıvay. Kabarыңды bilgizbey karanın menden jaşırıp, o degi kayjaka kettin jarkın. Tatıdım ele suyunu, tatıdım rahmat gülünü. Akmat suyup жүрсөм balamdı, sen suyunun eski salasın. İzat жон kangıp жүргөн жок, ирдентип жүрөт баласын. Жыл жаңырганда куттуктап, араң жылына бир чаласың. İzatты көргөн кезделе калп эле издемиш болуп каласың. Санжыралуу кыргызга санатың менен жагасың. Устаттан калган өнөрдүн узартып жолун чабасың. Жаңылбаң ушул жолундан, жакшылык бакыт табасың. Элмирбек устат жашадың, элимдин тартып санасың. Ebegeysiz sor biz üçün engegin kantip tanasın. Ar bir gelgen şakirttin arstanday kıldı çamasın. Korgulbay eldin saltların şakirtler korguğun jarasın. Ahmatbek үйүнө deli çakırbay. Угуп элетим болдук мунун үйлөндү деген кабарын. Салты менен кыргыздын салган жок бизге саламын. Көз мончок кызды болушту көбөйтүп кыргыз жаранын. Кызы Тургай Акматбек көз тиіп кетет дедиби, бизге көрсөтпөй жүрөт оңаялын. Таманын асты бейиштеп энениң айткан пайгамбар. Сектадан издеп бейишти, Сирияга кетип калган бар. Аялга зулум көрсөткөн, акылың ашкан балбан бар. Көзгөң илбей элди да көчөдө сабап салган бар. Энеге кол көтөрүп эрдик кылган карман бар. Көзүн карап сыйлабай көзүн оюп алган бар. Эр жигит Тургай акылсыз, арман энесин сыйлайт оңайбан. Erkektin güçlü bilegi, enenin güçlü tilegi. Ahmat enenin algın batasın, ene bul erdin tiregi. Gözün tappay zargakşap, gökürök munga tolgondu, oşo göz oygondor bilebi. Жылытат бүтүн дүйнөнү, жипар жытту аялдын жылмайып эле койгону. Таштагы бар, түзү бар, турмуштун аргыл жолдору. Үй бүлөсүн багам деп Ахматбек үй кыдырып тойлоду. Биз
бизге көрсөтпөсөң көрсөтпө, күйүткө салбай жарыңды сен Акматбек күн көрсөтсөң болгон. Kıdırıp akаңды Jambağat dep turasың Толық elge jayıltam Toydoğu meyli sahnadana Toqto kıldın murasın Çöp diştep gelip tal-taldan İzatcan çımçıkta kurat uyasın Turmuştun tamaşa emes ekenin da tabiqattan da tuyasın Ayalın görsötpödü de banan kalkımarı sunasın Jakşıbı ayalgandayın İzatcan jakamdı görsün sınasın Görsötpeseng da gelindi gelinge gün görsöt dep turasın Al görgöne jırgal günde aytsam ay Özüңdü jektep bir ömür Attinde bökünü barmani kılasın Bayağı gülkün turbayba Anseda bayın tapsın jırgaldı Kanatı talbay mezgildin Karıttı dalay jırgaldı Jaştığım jalın gezimde Sağa arnagan dalay ırlardı Gözleri nurlu çıraktan da Sözleri tunuk bulaktan Ermünöz kırgız kızları da Eçennin çevin uratkan Kız saykal жаңыл mırzalar da Duşmanın çöptöy sulatkan Ay perimerim Ay sulu alardın jolun ulantkan Oy janağı Şevşenko ayım jaşasın Senin dankыңды örgö kulatkan Birok жаңылып жүрген kızlar da var Jaş bala panguraqtan Argaysı betmaydı bir sürtüp da Ajarlı görkün kuratkan Arzan akça tabam dep kese Attap da kete tuyattan Halı söskön kızlar var Ata salt narıktan murastan Ey narıktu söz aytsa apası Navışnik albay kulaktan Komda kızlar köbeydi Oçoktan ey Tütün bulatbay Harman gün ozunana tütünü bulatkan Hiçbir elde kuralbayt halkım Er ayalsız bülönü Acarsız, görksüz, baktısız da Ayalsız erdin tünögü Bar bolboy eri ayaldın da Bakıtka tomul tolboy жүрөгü Bir bütün biz bölünböz Oşoğu birbiribizdi süyölü Ayaldardın moynuna döngöle girip Taşartpay gözlerin çıkıp kaşaytpay Alardı kastarlap ömür sürölü Kar eginen ot alıp da Kalkımız üçün güyölü Kız sıylap ey Çaçın uluktap Jigitler kırgızçıl joldan жүрölü Жаш кезден биздин өйрөтөт Жакшы кеп сүйлөп сабырга Чын
чынын айтсам аялаз эмес чыдаган түйшүк жабырга каректен жашын көргөндө кайышып кетет кабырга аттайт дейсиң уяттан арына тийип аруунун айбалта чаппай тамырга жигиттерибиз арбысын ошо жете билген о кадырга ал рас оймогоз кыргыз кыздары ооздон түтүн булатпай очоктон түтүн булатын кыран манас урпагын кылымдарга улантып айсылуу сындуу калкымдын аргызың турсун кубантып кут бакыт толсун үйүңө курман жандай сыяртып а бирок жар болуп кээ бир сулуулар жат элге кетти муңайтып өзге элге ханша болгунча өз элиңе күң болуп ошоң өмүрүң өткөн миң артып Акмат сезимтал жейдеш аялың сен үчүн сана тарткандыр сонун баары жыргал деп сорончу кепти тапкандыр бала мүнөс Акматты баладай кылып баккандыр анан эр жетет качан Акмат деп эгемең арыз айткандыр эки ыйлак үйдө бала бар экөөңдү сооротомун деп эх байкуш эси кетип жаткан ырыстуу кыргыз калкыма да ырда ыйлап күйүнүп ийгилик тапса бир кыргыз мага шаттыктын таңы түрүлүп узанып өнөр жолундаңа уланып келет тирүүлүк ырыйымдын сырын билбесең изат ырымдан изде үңүлүп үй бүлөм жайлуу көп суроомунан үстүмө түштү күбүлүп аялым тарткан түйшүккө абыдан жаман кейдиң да азаптанып күйүгүп жардамга жарым чакырса бул жетчүдө экен жүгүрүп сооротом деп упчусун мага да салчуда экен сүйүнүп сыр тартам деп изаттым мага сырлары калды билинип сүрсүгөн 5 жыл мурдагы бунун мага сүйүүсү жатат тирин биздин азабырлор доорунан да эртерээк аткан таңыбыз аскар аскар тоо болгон биздин арт жакта калган чаңыбыз аламга үлгү улутпуз биз аз болгон менен саныбыз көсөм сүнгөн элдердин алида көбүнөн таза каныбыз акыяндай зор бакытта айкөл манас багыбыз айкөлдүн жолун жолдобой калкым бир азадашып турган чагыбыз ата салт нарыктан алыстап биздин азайып барат арыбыз өргө тартар уул кызды өстүрөлү кыргызды улуттан калган нарыктарды о калкым улантыша үчүн барыбыз Иренжип айткан кебиңе ичимден Акмат кейдим
солдоюп ата болсо да соронтот деп менигим. Өзгөдөн жардам сен күтсөң өлкөнү коргойт дегигим. Башкадан жардам сен күтсөң байракты кармайт дегигим. Кыран кыргыз жигити көз жашын төгөп ыйлабайт, эх билсең көз жашын сүртөт оң элин. Көсөмү мустат айткандай, көркүнөн ажырабасын көз жосун алган жерибиз. Эркинен ажырабасын эгемен кыргыз элибиз. Улуулар тайбай наркынан, кичүүлөр тайбай баркынан. Кызыбыз кетпей уяттан, уулубуз кетпей кубаттан. Аянбай жанды мекенден аткарып мыктап милдетин, ар бир жан жүрсө жүк арткан. Ай көл манас урпагы алдыңкы өлкө бол